Cewher me got tarîfa wî el mewcûdû la fî mewdû'ê. Yani mewcûdê ku di mehelekî cîkî ku wî qaîm bike wî bîne meydanê ew tişkî wisa nîne. Yani ew bi xwe bi nefsa xwe qaîm e. Yani arad heye cewher heye. Arad bi nefsa xwe neqaîm e, bi cewherê qaîm e, cewher îse bi nefsa xwe qaîm e, tişkî ku qaîm bike tune ye. Îca di vir da me ev ya ewha gotin, me anî Rabbî çi kir got? Got ew sûretê cewherî yê ku di heyûlayê de ne. Ewan sûreta ewan anêka jî ketine binê çi? Ketine binê cewherê. Çima? Lienne mehelleha geyru muqewwimîn leha. Mehellê wî sûretî miqewwimê sûretê nîne. Bel hiye sûret muqewwîmetun lehu miqewwimê mehellê ye. Ev ya müsaade bike. Ev ya ji dana dawa ser vira ye. Yani tiştê ku yana xeber de ser vira îro ser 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 viya xeber de xeber de gerem ewlî viya tam detaylî jê fehm bikin. Îca got em sûrê eqliyê ji bo cewahira re em viya neqda vî tê kirin neqd tê kirinê. Ev sûrê ku ji cewhera re heye di eqlen de lîkewnîha mewcûdeten fi mewdû'în di cîkî de heye mewcûdê di mewdû'ekî de heye. Û me got kî me got cewher gere ne mewcûdê la fi mewdû'î ne. Û digel wî qasî cewher in. Îca em ê çi bikin ji van anêka? Îca cewaba viya goya kere bikene û bide û ev ya jî de ew jî mewcûdun fi me'na cewahir û mewcûdun fi mewdu'in binaen ala mezhebil qaili bi ennel hasile fi zêhnî mahiyatul eşyai. Hasilê di zêhnê de ew jî mahiyeta tişta ye. Ku hasilê di zêhnê de mahiyeta tişta be, a demekî ew sûrê ku eqlî ji cewahira re a ew sûre ew ya nêka jî mahiyet be ew ya nêka jî demekî mewcûdê cewherî ye. Û halbukî jî ew sûre çi ye, navê wî çi ye, çi şekil e, çawa ye, Ellen tutulur filan bilan tişkî wisa tê tune yani sadece xiyalek. Wal ihtilafu fil vücudi vel ahvali tabiati lehu ihtilaf di vücuda wî de heye tune ahwali ku tabiî ji wî şeklî ku tê de ye heye tune çawane ihtilaf liye. İca em werin mezheb li qalî bên el hasile fi zênî mahiyatu ama inde men qale Hasilê zênê de înnehu eşbahul eşyayî. Gewdê tişta ye. Mahiyet nine, mahiyet ayrî ye, gewde ayrî ye. Şimdi ku mahiyeta wî be tarîfa wî dike. Ku gewdê wî be, he? E gul erê ma cismê wî ye. Yani gulga cismê wî ye. Gulga cismê wî ye. Bi xwe nîne. Ew ya ku men qale innehu eşbahul eşyayî el muxalifetu leha muxalifê ji eşyaya fil mahiyetî el minasibetu iyyaha minasibeten mexsuseten bîha be fela neqde wê gavê î'tîraz bi viya nayê kirin. Bi î'tîraz Minasib ew e mesela tu jê kîra dibêjî hara qelemê ji ma bîne. Ew di zêhna te de qelem kî ye. Ew jî diçe qelemê tîne eynî ji qelema ku di zêhna te de ji wê qelemê tîne. A minasibet ev e. Eger qelemka farqlî bîne ji xeyrî wê qelema ku di zêhna te de ye tu divê vêya nabe. Minasibet ev e. Yanî ew sûretê ku di zêhna te de ye û di şardakî qelem ew minasibe ji hev re yanî eynî wî na. Şimdi şöyle düşün. Binerim. Eva düşünce ve. Fotoğrafı hespekî telefona te de ye. Televizyona te de ye. Dengim te te. Tiştê ku halê ku tabiî wîne xeber dide, radibe, rûdinê, tu van tişta tev tê de dibînî ama evanane ke aslen evî mervîne ne mervîne. Ne ev merdin hema benzerî wîne. Münasebeta wan bi hev re heye. Fotoğraf me şekl o kibi siya ya weka siya ya. Belê ev in yani a ser vî xeber. A ser mesela. Gülekê. Fela neqde wê gavê neqd tune. Çima? Lienna a'radun xaricetun wê gavê evana hinkî eradê xaricî ne, qaîmetun bi nefsî, bi nefsê qaîm in, ela me fî şerhî hîdayetî, wekî ku şerha hîdayetî de jî ewa ye ku ji hev qetandî ne. Yanî neqd çênabe. Îca we ucîbe, em ê cewab bidin ji ber neqdê ve bi ennel murade mahiyetun îza wecedet fil xaricî kanet la fî mewduî. Murad ji mimkinê ev e, mewcûdê em din mimkin çi ye çi? El cewherul mimkînû el cewheru el cewher got me got çi ye? El mewcûdul mimkînû la fî mewduîn yanî mahiyetekî ye, heqîqetekî ye. Îza wecedet fil xaricî ew heqîqet di xaric de hebe kane la fî mewduî ne di mewduî de. Serê xwe ye. Serê xwe ye, musteqil e. We în lem tuced fî di xaric de tune, xiyal e. Xiyal e. Wexta ku di xaric de tune be, xiyal be, wê gavê cewher nekî. Tune, ne cewher. Ev we în lem tuced fî xwe de ber wê dirê. Binê gokî, we ecîbe ennel mura mahiyetun îza wecedet fil xaricî, xaric de hebe kane la fî mewduîn. We în lem tuced eger mahiyet nebe fil xaricî di xaric de nebe wê gavê ew ê çi be? Gerek tu vê tamam bikî. Di xaric ku di xaric de be ne di mewduî demekî cewher e. Ha îca ku di xaric de tune be xiyal e. Ew li binê wî li binê wî ew kî avêtiye nizam avêtiye ku derê. Kê derê? Wisa sekiz şeklê sekizê çêkiriye we în lem tuced. We în lem tuced be'en el mahiyete îda wecedet we în lem tuced ew mahiyet mewcûd nebe. Raj ew demî ew kî yanî sekiz işaretê bal wî mahiyetê va ya. Başka cîkî pê de here tune ye ki racê bal wê mahiyetê va ye. Bi ennel murade îza wecedet fil xaric kane la fî mewduîn. Îza wecedet we în lem tuced fî di xaric de tune be. Ê ku tune be mîca lê binêrin. Ku tune be. Sümme în fisîle ardu aradu îma cewherin we îma aradu. Sümme în fisî ku tune be di xaricen de. We în lem tuced fî em îca lê binêrin. Sümme piştî ku tune be. Înfisîle aradu bi mahiyetin kanet fî mewduîn feye aradun eydan. We în lem tuced fî eger ku ev mahiyet di xaricî de tune. Em îca viya binêrin. Sime înfisîle aradu bi mahiyetin kanet fî mewduîn mahiyetî ku di mewduê de ye. Arad mahiyet em bin cewher mahiyetekî ne di mewduê de ye. Ne di mehelî nûqewîm e. Îca eger ku mahiyetekî di mahiyetekî di xarîcen de di mewduê de be, în kanet fî mewduîn, wê gavê fehiye aradun eyda. Ew jî arad. Ama cewherê çû aradê. Tabii eger binê eger în wecedet fil xarici kanet la fi mewduîn be mahiyetun îza wecedet fil xarici kanet la fi mewduîn ew ya cewher e. Îca we în lem tuced fî eger mahiyet di xaricî de tune di piştî ku tune be îca eger ku arad em bêjin tefsîra aradê ev e mahiyeta ku di mewduê de ye feye aradun eyda. Ew jî arad. Ew jî arad. Wela minafat e. Minafat nabeyna arad û cewherê de çelişkî tune ye. Çima? Li îxtilafil cîhetî. Çimkî cîhet degişike. Çima li îxtilafil cîhetî cîhet degişike? Memnuiyet tiştekî wahid ji cîhetekî wahid be hem cewher be hem arad be. Ev memnû e. Ama wexta ku cîhet degişik be fela memnuiyet tune ye. We kewnu sûretî araden dibê ew ya di haşikê de heye. Di haşika te. Tu dibînî wê haşikê te diye. Li binî ye. Di binî de nine te metbaa wî kiriye. Di kêlekê de. Di kêlekê de îca eyn em pelê ku em dixwin îca pelê pêş de ku me xwendiye a tu biqelve li wî alî Tamam. haşikekî li îxtilafî li cîhetî ku dibê ya. Belê, tamam. Te dî. Belê. قوله لاختلاف الجهة چما فإن الممتنع كون الشيء الواحد من وجه واحد جوهرا وعرضا أذيا ممنوع. تبيتي Belê. وأما عند اختلاف الجهة فلا ممنوعية. وكون الصورة عرضا إنما هي من جهة قيامها بالموضوع الذي هو النفس. وكونها كونها صورتك وعرضها إنما من جهة قيامها قام بموضوع الذي هو النفس. توصل düşünce bir أواتك. وكونها جوهرا من حيث إنها ماهية إذا وجدت في الخارج كانت لا في موضوع. Belê. وقتك أو ماهية خدا نفس خدا düşünce بکی سبوک bağlı بتبع عربه. اگر كنت تصورا وی خارجی دا بکی هو البرتوی چاویت وات نری تبجي كونها جوهرا من حيث انها ماهية اذا وجدت في الخارجي كانت لا في موضوع وقابل جوهر. اذا هو فيه نظر دبيدا خرابيه لانه شما لانه إن أراد باختلاف الجهة الجهة الاعتبارية يلزم أن يكون الجوهر والعرض من الأمور الاعتبارية. Tu hêjî haşikê dixwînî nasıl? أهلي تندي حاشيكي Na na. سيدا Estağfurullah. بلي أنا بخين وي بلي بيج دام خليه. Yani أنا حاشيكا ew ka çe والاختلاف في الوجود ew e. لاختلاف الجهة. الاختلاف الجهة. ها والاختلاف في الوجود بنياوي ده آ بنياوي جنا آ بنياوي. اختلاف الجهة tamam دي. فإن تبدي آ الممتنع آ آ جزء. فإن الممتنع tamam. فإن الممتنع ممتنع هذا كون الشيء الواحد من وجه واحد جوهرا وعرضا. Ha. وأما عند اختلاف الجهة فلا ممنوعية. وكون الصورة عرضا إنما هي من جهة قيامها بالموضوع الذي هو النفس. وكونها جوهرا لجهة من حيث إنها ماهية إذا وجدت في الخارج كانت لا في موضوع. Evet. Sen. أبيا جهة دقش كرشهد. إذا أبي خرابي كي تيغي كي أمي خرابي يجيب خينا. Tamam. وفيه نظر شما لأنه إن أراد باختلاف الجهة الجهة الاعتبارية أم أو اعتبارا نفسي واعتبارا خارجي أم بكن اعتبارا نفسي بأعراض اعتبارا خارجي به خارجيا داي يا جوهر أجاك موسى بكي يلزم أن يكون الجوهر والعرض من الأمور الاعتبارية. ومع أنهما من الأمور الحقيقية. جوهر وعرض أمور حقيقية لا أمور اعتبارية. تشتك تكد جهة دقشكي بقرب ده أمر اعتباري. حال بكي نفسه. إذا وإن أراد بهما الجهة الحقيقية شوا كأن يراد وإن أراد نعم بهما أم شتكن جوهر وعرض مثلا وهدية ونريد بهما الجهة الحقيقية كأن يراد تلك الصورة في وجودها الذهني عرض وفي وجودها الخارجي جوهر. أكتوسا ببيجي ورد أنهما حينئذ متغايران بالحقيقة لا بالله. وقال بحقيقة ما جدود زاقي شبو چمكي اگر كنت باعتبار وجود ذهني بنري عرض باعتبار وجود خارجي بنري جوهر ويقال. Feyemteni'ul qewlu bi ittihadihima ku her du yek in, cihet de gişikin tu nikarî wisa bêjî. Fela yetimmu qewluhum innel ilme nefsul me'lûmî îlm nefsa me'lûmê ye vê gotinê saxlem nine fetefattan ji xwe re düşünce bibe her tişt degişike. Na na fela yetimmu temam nabe ji xwe rast e ev gotina ku el ilmu nefsul me'lûmî berê me derbas kir. Ev ê gotina xwe nakeve ciyê xwe. Nakeve ciyê xwe. Adî ca were ciyê me. Em bine ser ciyê xwe. Tamam. Aha. Wela münafat li ihtilaf el cihetî. İhtilafa cihetê heye demek münafat ne. Ku tu bêjî efendim li gorî zihnê tu tasewira bikî û muelleqê bi nefsê va be e'rad e. Eger ku li gorî heqîqeta xaricî be û ne muteelliqê bi tiştekî va be û bi nefsa xwe qaîm be, mehellekî wî qaîm bike tune be, ew ya nêka cewher e. Îca simme wela munafate li ixtilaf el cihetî. Simme in fusila el aradu bi mahiyetin kanet fi mewdu'in fe aradun ew bi mahiyetin ya fusila el aradu bi mahiyetin îza werejedet fil xarici kanet fihi wexta ku di xarice de hebe kanet fihi ew be simme in fusila el aradu bi mahiyetin kanet fi mewdu'in Îda fisilet bi mahiyetin îda weredet ew mahiyet hebe fil xaricî kanet ê bibe ew mahiyet fîhî di mewdu'ê da be wê gavê fela. Were. Nabe. Îca we ihterada aleyhi Abdulhekîm. Ebdulhekîm ji viya re jî îtiraz kiriye. Bi çi awayî? Bi ennehu muxalifun li ce'lil maqsemil mumkinî el mewcûd. Maqsemê ev ya muxalifê em ê di vir de em dibêjin cihet ew bi mahiyetî îda wecedet fil xaricî kanet fîhî wexta ku di xarîcen de be wê di mewdu'ê de be ê ku mewdu'ê de be wê gavê dîsa me got mewdu ê ku ne ew cewher ê ku ne di mewdu'ê de ye ê ku mewdu'ê de be cewher be îhtiraz kiriye bi ennehu muxalifun li ce'lil mexsemil mumkinil mewcûdî mexsemê mumkinê mewcûd ê mexsemê mumkinê mewcûd mewcûd be mumkinê mewcûd be îca îz la yumkinu en yurade bihi ma min şenî en yucede fil xaricî yanî dibe ku di xarîce de hebe. Ev ya ku dibê xaricî mewcûd mewcûd mewcûdê bîzatî ku hebe. Merad jê ew e. Ne ku mewcûdê bi en yucede hê ku çê bibe di xarîce de ne bi wê manayê. Çimkî li enne kullin mumkîn kedalike. Dibe ku mumkinê mumkinê ku bîlfî'l bîzatî heye tu wî jî bigirî û mumkinê ku ew ê hê çê bibe tu wî jî bigirî. Ya ji bo ku ew haye îca çawa dike tîne li ser îhtiraz dike. Îndî fela faîdete fî teqyîdî bil mewcûdî. Piştî ku ku tu bîjî mewcûdê me tu bînî am bikî mewcûdê mumkin û mewcûdê ku di xarîcen de wa heye îndî fayda ku tu teqîda bi mewcûdê dikî çi ye? Fayda wî namîne. Îcabî qeydê nake. Ve yestezimu butlanu înhisarî fil qismeynî. Û îca wê gavê jî înhisara wî, înhisara di ew kê mimkinê di du qisma de, di cewher û eredê de ku tu bînî dikir du qisma ev jî betal e. Çimkî wa bû sê qisim. Çima? Mîsewîyetil qismetî hakeza. Qismet bû ewha, bû sê. El mewcûd el mumkin, mewcûdê mumkin. Îma en yekûne bi heytû îcawedere fil xaricî kane la fî mewdû'in ev bû yek. Ew yekûne mewcûden fil xaricî fî mewdû'in bû do. Newara. Feyexrucu ma la yekûnû bil fi'lî fî mewdû'in ê ku ne bil fi'l e û di cîkî de hê fi'len tune ye ama di cîkî de ye. Mesela. Yani hê bil fi'l tune ku heta ku cîkî de be. Hê tune heta ku cîkî de be. Ve yekûnû fî îza wecede. Kesî wadil me'dûmî. Bu sê qism. E peki te jî got do wate ke bûçê bûçê awê te çekî te kire siya. İca me çimkî jî biyanika. İca got wel heq heq ev e. Enne el vücude bil fi'li mu'teberun fihi. Em ê ji vücudê vücuda bil fi'l bikin. Yani hebûna bil fi'l. Eger bil fi'l hebe hebe û di mewduekî de be erad hebe ne di mewduekî de be cewher. Were enne el-vücude bil-fi'li mu'teberin fî di vücuda mümkün de. İca ve tefsirun bi mahiyetin idâ vecizeti fil xarici İca wa dibin go go çi go go وإذا وجدت في الخارج كانت لا في موضوعين لأن المراد ماهية إذا وجدت في الخارج كانت لا في موضوعين إجابة تفسير بماهية إذا وجدت في الخارج كان لا في موضوعين أبيا للإشارة إلى زيادة الوجود جبو إشارة بعض زيادة وجود بوجود الودر زيادة دكن جبو چه لإخراج الواجب تعالى جبوك واجب تعالى درخل. أوجي موجودة أما موجودة كيف في مثلا في الموضوعين هنا. موجودة موضوعين هنا. وأن المعتبر في الجوهرية ومعتبر الجوهري ده كونه بهذه الصفة يعني موجودة لا في موضوعين به. موجودة لا في موضوعين به. كونه بهذه الصفة في الوجود الخارجي لا العقلي. الوجود الخارجي ده أذبه يعني وجود خارجي لا في موضوعنا أما وجود عقلي لنا. عقلنا عقل هر واجد düşüncedike. Ama şevdu katan şev katan. İca ve aqulu fihi en nazar em drab sekin seyda. Em hedi diya bixwînin ha? La kêr be dersa jî em bidê dersa jî bi selametî biqedîn em ê nîtira nesekin xwe. İnşallah. İnşallah.